Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulang tahlilan, saya akan membuat minuman yang menyehatkan, jeruk nipis madu. Yang lagi pilek, panas dingin, kolesterol naik, cocok nih jeruk nipis madu. Yuk kita bikin. Pertama kita belah jeruk nipis. Seperti ini belahnya, belah di tengah. Yuk. Kemudian siapkan perasannya. Perasa gini ya, diputer. Habis. Jeruk satu, tombol sini. Oke. Rebus air biar panas. Tunggu 5 menit. Madu yang asli, madu BMS. Kamera depannya, jadi kembali bacanya BMS. Jadi air panas kita tuang ke sini. Siapkan gelas. Jangan lupa simpan besok kembali ke tempatnya, usaha tajam. Buang bekas kulitnya ke tempat wadah sabun cucian. Itu ada istrinya. Awas ini. Nah, ini sudah mendidih. Kita tuangkan. Sudah dituang air panas, tuangkan jeruk nipisnya ke dalam gelas. Ini rasanya asam, kecut. Tapi asam kecutnya akan berkurang kalau kasih madu. 1 gelas ya, perasan jeruk nipis dan air panas. Nanti setelah hangat kuku, tuangkan madunya, tuangkan di sini, minum. Yang kolesterol lagi naik, jadi kalau kolesterol naik di sini, ya berat ya. Setelah minum ramuan ini, insya Allah yang lagi sakit kepala, darahnya naik, minuman. Ya, minum ramuan ini jeruk nipis madu, insya Allah. Kita tuangkan madu ke dalam perasan jeruk nipis. Bismillah. Madunya di bawah. Nanti kita aduk-aduk pakai sendok. Nih, tinggal diaduk-aduk dan diminum. Jangan lupa minumnya jangan sambil berdiri, sambil duduk.
dan bismillah dulu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.